Céir é Dúile Beo. Éon rud atá beo, Plandaí, n-ainmhithe, daoine is Dúile Beo iad. Ach, cén chuimín Dúile Beo a marachtant? Well, bín Dúile Beo ag bra ar a chéile go marachtant. Agus tá muide chun féchant ar gréasán bia agus ar bhiashlabhraí inniu chun fálam faoin gcuí go mbíonn siad a bra ar a chéile. Féchant seo, gréasán bria an áil sciche. Siod iad na Plandaí agus n-ainmhithe agus feithidí ar fad atá ag bra ar an bháil sciche go marachtant. Agus tá siad mar chuid de bhiashlabhraí. Fich ar an sionnach mar hampla. Tá an sionnach ar bhar an bhiashlabhra. Éhann sé locha, francig, bhól, éin, mar éin le tarthaí san óir. Fich muid inis ar bhun an bhiashlabhra. Fás an bláhanna fiána ag bun an áil. Is iad na Plandaí glasa seo an chéad leibhéal sa bhiashlabhra ag iompú solas na gréine go fuinneamh bia. Na chut sé ansimúil féchant ar an méid rudaí atá bra ar an bháil chun marachtant. Sin bháil go gahamid bheith anna chuaireamach leo. Anois táid chun fálam faoi bhiashlabhraí difriúla eile. Faoi n-ainmhithe atá bra ar a chéile chun marachtant. Ach a dús bara, céir iad na rudaí a hastín ó Dúile Beo chun bheith beo agus chun marachtant? Well, tá solas a tastal, solas na gréine, air, bia, spás, díden nó áit cónathe agus cosint. Mar sin tá na rudaí seo ar fad an tábhachtach agus má thugtar rud amháin amach, duine sé sin difriocht don n-ainmhithe nó don Planda agus agamas chun marachtant. An chéad bhiashlabhra ná an béarbáin. Tá an béarbáin ag bar an bhiashlabhra agus ag an mbun tá alga, rud a aon tú san airige. Bíonn an trosc airteach ag ithe an alga, éhann na rónta an trosc airteach agus éhann an béarbáin na rónta. Tá siad a bra ar a chéile. Bhiashlabhra nua, olbhéir Americánach atá sa cheann seo, seo é an seo. Ag bun an bhiashlabhra tá féir, éhann fia féir agus éhann an tolbhéir Americánach an fia. A ríist a bra ar a chéile. Sin é an nádúr. Tá bhiashlabhra rúnaí beag difriúil an seo, ach fós tá an olbhéir Americánach ag an mar. An seo tá duilleoga, bíonn na seangáin ag ithe na duilleoga agus bíonn an tolbhéir Americánach ag ithe na seangáin. Nis, céad a hárlín má thógtar cuid de ngnáthóga na n-ainmhithe amach, nó má dhéantar dumáiste góib. Ngnáthóga sin é áit cónathe na n-ainmhithe. Well, siod é dí oirí siú. Seo rud atá tarlú in san Amazon faoi láthair, annach chud de tarlú, agus tá sé duine annach chud dumáiste de chumas na n-ainmhithe chun marachtant, nó Dúile Beo go ginearálta. Cén fábhail sé seo tarlú? Mar go núsáid muid annach chud pápéir, mar go bhfuil siad ag spás a gur tionscadíochta agus a gur gnó, agus a stócha tuiscúid gur bóthra agus rudí mar sin a thógáil freisin. Mar sin, na cinní a dhéanamh muide faoi láthair, duine siad bíonn antioncarach ar an timpeallacht. Bhfuil is agaí go bhfuil 8 faoin gcéad de n-ainmhithe agus Plandaí an domhan ag bra ar áitina mar seo, ar oiríis agus ar chrín agus ar chuilte. Mar sin má thóga muid iad sin amach, beidh sé duine annach chud dumáiste. Ach, tá ábhar dóchas againn. Dóchas ón gorónvírus, cred nó ná cred. Tá difriocht mór feice sa timpeallacht ó tharla an COVID-19 mar sóldóing. Sa téalann mar hampla, tá annach chud duine tartar dromlethar tar éis nadacha a dhéanamh ar na trána de bhar go bhfuil siad cóciún. Nach scéal iontach é sin. Tá ó bhfad níos mú nadacha an anois ná mar a bhí 20 bliana hen. Mar sin má aithrí muide ar nósanna, tá anagheans go dtiocfaí rá ar tartar agus ar n-ainmhithe agus ar Plandaí an domhan chomh maith. Mar sin is fiúd an bheith smaoinmhar sin ó lá go lá agus na cinní maithe a dhéanamh ó thaobh na timpeallachta de.